Pročitat ću jednu pjesmu iz moje nove knjige koja se zove Interpunkcija i koja je inspirirana pričom mog jednog prijatelja Gorana, koji je poseban čovjek sa jednom posebnom pričom i upravo iz priče takvih ljudi dolazi moja poezija. Priča, odnosno pjesma se zove Interpunkcija. Gorane, ovo je za tebe. Postoji neizrecivo mnogo kuća u ovom gradu, u ovoj zemlji. Neizrecivo mnogo priča skrivenih unutra, iza zidova i prozora, otključanih i zaključanih vrata, izrecivo i neizrecivo pomiješano u noćnoj šutnji hodnika i soba. Postoji u tim kućama sreća, tuga, melankolija i dosada, izgubljeni trenuci i veselja, prljavo suđe i prljavi veš, u metaforičkim perilicama srca, jer je srce neka vrsta perilice. U ovim kućama stanuju ljudi, veliki, mali, nesretni i sretni. U njima stanuju teške riječi i lake melodije predvečerja, pokatkad stješnjene među interpunkciju plahe tišine. U ovim kućama stanuju stvari, privatne, manje privatne i javne. Stolice, slike, biljke i tanjuri, malograđanski asemblaži sreće, zimska i ljetna odjeća, uspomene stare i one koje tek treba zaboraviti. No postoji druga vrsta kuće, ona koju se korak po korak napušta. Prve otiđu tišine, usele se bijesovi. Zatim odu stvari, usele se žohari. Onda odu ljudi, usele se duhovi. Na kraju ode ljubav, usele se strahovi. Da bi na kraju ostale samo kulise staklenog labirinta jednog života. Priča koja je došla do kraja i sada nema više kamo. Već poput nekog izgubljenog čamca pluta morem na putu ka sljedećoj sigurnoj kući. Od zareza prema sljedećoj točki.